Membru Parlamentu Nasionál husu ba joven sira atu kria estabilidade iha rai-laran, tanba fulan oin Timor-Leste ofisialmente sei adere ba ASEAN. Deputadu António Verdial ba jornalista sira, segunda-feira ne'e, relasiona ho juventude barak ne'ebé durante ne'e hamosu krime iha rai-laran. Enkuantu lakleur tan Timor-Leste sei ofisialmente adere no sai membru plenu ASEAN, tanba ne'e husu ba timoroan hotu, liuliu ba joven sira atu kria estabilidade iha rai-laran. Nia kompara juventude loriku asuwa'in sira uluk, hamriik ho unidade, la haree ba kór, luta hamutuk hodi alkansa ukun rasik an, kompara joven sira ohin loron. Esforsu ita-nia governu, esforsu ida ne'ebé koletivu, ha'u fó hanoin ba juventude tomak, espesialmente, dala ida tan espesialmente ba juventude tomak. Favór boot ida, kria estabilidade, atu ita oportuna biban ba esforsu ne'ebé nonu governu konstitusionál halo ona ne'e. Tanba lakleur tan, iha fulan Outubru, karik la sala, ita atu adere ba iha nasaun ida husi Sudeste Aziátiku ne'e. Ne'e esforsu ida ne'ebé maka kongratula tebes. La loos de'it ba nonu governu konstitusionál, maibé ba oitavu governu konstitusionál mós ha'u kongratula, tanba esforsu ne'e ita halo másimu tebetebes. Ita atu tama ba nasoens Sudeste Aziátiku, ASEAN ne'e, lei ida ne'ebé importante ita presiza mak Código do Direito de Autor e Direitos de Conexos. Ha'u lakohi temi ministru nia naran, maibé ha'u temi nonu governu konstitusionál, tanba esforsu sira ne'e hotu, maka iha fulan Outubru mai, ita atu realiza hodi tama ba iha nasaun Sudeste Aziátiku. Ita atu tama ba ne'ebá, maibé realistikamente ita haree maluk joven sira, no ita-nia maun-alin sira, balun sei oho malu, hanesan iha Baucau, no horisehik ka horibainrua, ha'u haree de'it iha Facebook, katak iha joven balun mak bá tuda malu, i depois rezulta mós, fatuk sira-ne'e fuan ba iha Embaixada Kamboja ninia rezulta sasán balun aat. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada opozisaun ne'e mós apresia ho esforsu nonu governu ne'ebé servisu maka'as, iha ne'ebé fulan Outubru tinan ne'e ofisialmente Timor-Leste adere ba ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.